Kuv leej niam leej txiv lawv tsis txawj yug kuv. Na. Tuaj pab. Muab khaws txib khaws. Yog khi koj mas ho zoo thiab. Hais tiag tiag na. Tam no ces peb tuaj thaij tso puas nram ntug dej no na. Lub npe tias Nraug Nab Fem. Lub npe hais tias ib nthwv cua na. Lub npe ib nthwv cua. Nej twg pom no ces mus txhawb nqa, ob hnub ces laib lawm na. Ntshai mus pem hab zoo nkauj mas. Li dab li tsis zoo dua li. Nab twb tsis mus thaij nrad. Muab ib leeg sau toj los. Qhov ni yog hawm puas sov paj thiaj zoo. Tsis muaj ib daim ib tug hau ni. Kuv thaij koj los. Los yog dab tsi no? Yog dab tsi no? Muab koob thaij koj puas yog? Zoo nkauj zoo heev nawb. Tos ib me ntsis nws los puag pem tas peb khiav nrov pwg nrad na. Nyob kam ntawd tuaj ntes tshav no. Nkauj ntses os, nkauj ntses. Ub, thaij nkauj ntses os, ua pom tus ntses kiag ntawd ntses zoo vas yog. Saib na, ntawm no muaj ib tug ntses na. Zoo nkauj heev. Yuav tsum txav xeeb mas thiaj li zoo. Zoo heev na. Cov khav tseeb me muaj ntau mas. Zoo heev na. Nas khaub ncaws tshiab na. Yuav kho ni ntshe laj kho tau ib hnub hnub kho rau laj kho. Peb kho ib teem tsoob, peb thaij ib teem tsoob tau. Yog peb mus ua tsi qhov nrad mus lawm? Qhov nrad ntiag, puag puag nrad los. Tau, qhov ntawd tau. Tsis mas tsis txhob dua ne. Tam no ces peb mus thaij rau sab tid na, muaj muaj dej. Twb poob. Ntsia ho si xav tsis tob. Thaij mas ib yam li no. Los tias qhov av ntawd, av nkos na, av nkos na tawv piab mas. Ab nkaus. Tsis ntshai mas ab mus tsis ntshai kiag. Ib nab twb tuag na, ciaj rov qab ciaj na. Yog dab tsi na? Ua leej twg tuaj no, twb nyob kiag no xwb ne. Muab tso hnab tas muab xyuas. Ua mus tus yawm sij ni. Ua tus yawm sij.